Wow, sana all. Naliligo. Yan guys, so malalim. Ganda oh. Excuse me. Nawala. Si Jammer. Ha? Si Jammer. Wala na yung tatalon eh. Ayun guys, oh. Tatalon nila yan nagsimula dyan. Ang gagaling magtalon. Ito tayo. Tatalon niya, no. Oh, ang galing kumalon. Ayun pa, tatalon din. Oh? Aba. Ayun pa isa oh, tatalon. Ayun na. Oh, grabe. Ayun po, may dalawa ba oh. Kaling tumalon eh. Yan ba isa oh. Weh. Ayun oh. Ano bata oh. Ayun. Oh, yun pa, may tumalon pa. Ayun babae na yan oh. Eh, sigurado tatalon din yan. Yung babae. Tatalon din yan. Nahihiya lang siya eh. Tatalon din siya. Oh, sabi na tatalon din eh. Ayun guys, oh, yung welcome na yan, ayan. Yan, hanapin nyo lang yan dito sa Bailin. Sa tapat ng tulay. Tulay lang mismo yan, oh. Ayun, mismo ang talunan nila, oh. Galing.